Sisoraatinik sangusaartartut nunatsinni pissartanngorniunnerat apriili qiteqqutilaartoq Sisimiuni ingerlanneqartoq nangeqqilaarlugu ullumikkut sammissavagut qangaanerusoq sangusaartarnermi pissutsit atuussimasut. Aallarniutigissavarpulli nunatsinni sangusaartartut Danmarkimi pissartanngorniunnermi Norgemilu ingerlanneqartartumi peqataasarnerat oqaluttuaraallu nunatta avataani unammeqataasarnertik piginnaasamikkut iluaqutigilluartarlugu. Mikiloorlutalu ilaasalerpugut aamma. Sungiulluarnikuuvoq taanna. Tassa ukiut pingasut kingulliit peqataajartortarnikuuvugut, taamatut inuit 18 20 tungaannuulluta aallartarnikuuvugut. Norgemut angalasarneq una sungiusaatigalugu unammiartarpugut, sisorartarfiit assigiinngitsut nunatsinni taakkua Norgemut saneqqiullugu allaanerujussuupput. Aputaa aamma aputaasaaneruvoq, taava isumaqarluni sermiunerulluni aputiviunnginnami. Taava sungiusarfigisartagarput sermiinnaaneruvoq, una nunatsinni aqinnerullunilu pivoq. Sermiunerugami manngernerullunilu, sivinganeruvoq takinerullunilu, taannartaa soorunami aamma iluaqutaasorujussuuvoq teknikkimullu, nukinullu aamma nukkiornarluni. Sungiusariarnermi taanna sungiunniagassaasarpoq sermiunera qanoq innera aput Norgemi. Taava soorlu unamminialeraangatta, soorlu unammigiaratta aput aakkiartornermi nungugiartupallakkamik kiannermik. Taava taratsersorlugu manngersarlugu sermiisaannanngorami tassani. Taanna sungiunniagassaaqqaasarpoq tamatigut. Malugisarpagut ilaasaleraangata, Norgemi uteraangata. Malunnartorujussuarmik siuarsimasut, ila sakkortoorujussuarmik ila unammiffeqartaramik, taavalu sungiusarfigisarlugit soorlu sivingangaatsiartut nukkassaatigisarpaat aamma sapiinnerullutik utertarput Norgemiit. Taannartaa assut malugisarparput utitsiaannartut sukkatsiallattorujussuusimallutik. Peqqinnarpoq, aamma taakkununnga aamma iluaqutaasimavoq takullugu allanik unammisunik nunani allani soorlu Norgemi unammillutik paani takinerusut, sermiunerusut, ilinniutigivaat paasisarpaat ilumut. Iluaqutigeqaat aamma siuarsaataaqataasopilussuuvoq. Ilinnut qanoq issumanerpoq Norgemi sisorartarneq? Nuannerpoq. Taavalu anginerulluni. Assut sunniuteqarpoq uannut ingammik Nuummi sisorarfik angerujussuanngitsoq. Taava Norgemi pigaanni sisorarferujussuaq sivingasugut quasaasattoq. Norgemi DM-erluni GM-eriaraanni manna pikkunaatsoornalaarpoq. Nunatsinnut pigaangatta aput iluarnerusarpoq aqinnerulaarluni soorlu iami paani aputivinnut peqqilluni. Sungiussisimalluarluta tikittarpugut piareersimalluta unammeqqinnissamut. Taavalu saniatigut meerartagut taakku pinerullugit ilagiuartarpugut sungiusaqatigalugit taamannak. Siunnersortuarlugit aamma taama pisarpagut. Nuannertaqaaq. Iluaqutaanikooqaaq. Suli iluaqutaasarpoq. Qujanartumik DM-eriarsinnaagatta. Nuummiut Sisimiormiullu danskit pissartanngorniuttarnerannut peqataajartornerusarput Qeqertarsuarmiullu peqataatitaqarnerusalersinnaanertik neriuutigaat. Siorna peqataatitaqarpunga ataatsip Sisimiormiut ikiorsullugit. Taanna angusarissaartuartorujussuuvoq siorna. Taava ukioq manna eqqartunnginnatsigu tamanna aamma siunissamut takorluukkatsinni ilaagaluarpoq. Tassa nunanut allanukalaartarnissaq taanna aamma ilissi. Suu. Kissaatigaluarparsi. Suu. Soorunalimi qangali. Naluara qanoq iliorutta angunerusinnaaneripput kisianni piukkunnartunik peqarpugut taamanna aallartissinnaasut. Soorlu maannarnerluunniit aamma iluaqutitaqariissaaq. SSP Alpinimeersut danskit pissartanngorniuttarnerini peqataasarnermik saniatigut Norgemut nunanullu allanut sungiusariartitsineq misilittagaqarfigilluarpaat. Inuusuttoqarpugut Niviaaluit taama taagukkagut, Østrigimiinnikuupput taavalu aamma Norgemi aamma sungiusaqataasarlutik ukiup ingerlanerani. Norgemi sungiusimaneruara, maani aputaa allaanerugami soorunami. Norgemiippugut, DM-imi peqataajartorluta, peqataatitagut 21 meeqqat inersimasullu, tassani medaljiannalluta 19-inik. Angusaama taanna naammagisimaarnartorujorujussuuvoq. Uanga slalomimima etsinngorpunga, stoami etsi. Taava Super-G-mi tre. Sisorartartut kattuffiata nunatsinni pissartanngorniunnerit aaqqissueqataaffigisarnerisa saniatigut nunanut allanut sungiusariartoqartarnissaa ukiuni kingullerni suleqataaffigisarpaat. GM-inut tunngasut annertuumik piareersaateqarfigisarpagut. Soorlu massakkut akisussaaffigaarput klubbi sulisorivarput taamatut immaqa oqarutta taava alpini akisussaanerpaajulluta inissisimalluta tassani alpini OL-imi. Aamma ukiuni kingullerni nunanut allanut sungiusariartitsisarnerit tamakku isumaginiarsarisarpagut. Nuno Chemnitz Berthelsen. Nuno Chemnitz Berthelsen nunanut allanut unammisartutut misilittagaqarluarami meeqqanut inuusuttuaqqanullu maligassiuerusulluni oqarpoq. Pingaarnerpaaq uannut meeqqanut takutinnissaaq taavalu tamaviaarunik imminut perigunik uattut aamma iliorsinnaallutik. Ja, taanna uannut pingaarnerpaavoq. Taava meeqqat qummut ikiorlugit. Talenteqaqaagut, aamma amerlasoorpassuit sukkasuut. Nuno maani pissartanngorniunnermi arnani 21 30-llu akornanni ukiulinni kisiartaalluni unammeqataavoq, taamaakkaluartorli allanik unammisaqarnerarpoq. Nukappiaqqat ilaat sukkatsikkaluttuinnarput taakku unammivakka. Løjpe ullumikkut toqqaannartorujussuugami nukappiaqqat pissertartut sisoraatai takinerulaarami soorlumi taakku iluaqutigissagaat pissanganassaaq. Pingaarnerpaaq tassa nuannisarneq aamma silagissuarpoq apu manngerpoq tassa suna tamaat perfekt. Nukappiaqqani 12-innik 13-inillu ukiulinni ullormi siullermi unamminermi nummer to-nngortoq tre-nngortorlu aamma unammilluarusullutik oqarput. Aqagu, qanoq ingerlassangajussi? Uus, unammilluarnissaq kissaatigiinnarpara. Illimmi aqagu qanoq ingerlassangajut? Uus, unammilluarnissaq aamma kissaatigiinnarpara. Maaneeqataapput qangaanerusoq inuusukkallaramik pissartanngorniuttarnerni peqataasartut maanna utoqqasaanngoraluarlutik sisorartartunut suli malinnaalluartut suleqataasartullu. Skistøvleqaraa nasarsuaqariaru sisoraatinut paaniittoqarunarluni. Unammeqataalerpit immaqa? Naamik, naamik, unammeqataanianngilanga, sungiusarnikuunngilanga imatut. Taamaammat uannut ulorianarpoq. Qanga kingullermik unammeqataavit? Ila ukiorpaaluit ukiut tallimat arfinillit matuma sisarnagussaaq. Alpinertartut immikkoortortaanni siulittaasoq unammeqataarusukkaluarpoq 60-ileereersimasunik suli peqataasoqartarmat. Ukioq manna aamma unammeqataarusukkaluarami kisianni una massakkut inissisimaffiga opmandimik taasagarput tassa unammersuarfik akisussaaffigalugu. Taanna unammeqataaqusaaneq ajorami taanna, ajoraluartumik. Assorujussuaq unammeqataarusukkaluarama. 60-inik ukioqarpunga massakkut, kisianni eqqaamasakka malillugit tassa ukiut immaqa 57, 56, 57 sisorartartuunikuuvunga. Mikisunnguullutit aallartissimavutit? Tassa silattornikuuvunga sisorarlunga. Utoqqartarivagut Joorut Egede taavalu Makkak Storch Egedekkut, taakku qangaaniilli sisorartartuunikuupput, 60 plusiupput taakku. Makkorsilu ukiut 50 immaqa missaani sisorarnikuuvugut marluulluta. Taamaammat maannakkut sisorartarunnaarluta ikiuuppugut aamma silagiinnermi soorunami ikiuulluni nuannertarami ila taamaammat ikiuuterujoorpugut. Sisoraatisimik sulaatisarpasi ila? Sisoraataarnikuuvunga uanga tuninikuugakkit kisianni Bentelu eqqartoripput aana akiatungitsinni Alanngorsuaq. Aajuna. 76-imi bymesterskaberfeeriorpoq. Taannaana eqqaagipput aamma. 76-imi, tassa 76-imi taakani bymesterskaberpugut ukiut 49 qaangiupput. Assut ila. Arnat 60 sinnerlugit ukioqalereersimasut suli peqataasartunik ilaqarput. Massakkut plus 60 marluuvugut. Medaljinnannissat qularnaareerpat. Marianne Olsen. Tassa ukiuni kingullerni pingasuni pissartanngortarpunga. Taava oqaluttualaarsinnaavara aamma ukiut kingulliit Nuummi pissartanngorniukkatta, siullermik sisunermi nivinngartaramikkit angusat. Taava ussattaramik, ussatereermatikkit aanikuillunga takusaarakkit, taakunngarlunga. Arnat immaqa 30 missaanni ukiullit taakaniittut aamma ornippakka. Tikikkakkalu oqaramik: Uu, uuma utoqqaat qaangersimavaatigut. Taava saniatigut pilerpakka utoqqaagama aaqqiviarami aappillikujuullutik. Misigisarpassuupput nuannersut. Marianne unammeqataasaleqqaaramili ukiut 50-it ingerlareersimalerput pissartanngorniuttarnerillu amerlasuut peqataaffigisarsimavai, oqaatigaali tamaasa peqataaffigisarsimanagit. Atuarlungalu taavalu suliffiga apeqqutaalluni timersortarfimmi taamani suligama pissartanngorniuttoqartarami taakkua soorunami ilaaffigineq ajorpakka, kisianni amerlanerpaat ukiuni 50-ini pissartanngorniunnerit sisorarnermut ilaaffiginikuuakka. Tamaavisa aqqusaarnikuuakka aamma kisimiillunga ukioqatigiinni misiginnikuuara. Taava aamma Qeqertarsuarni 1984-imi pissartanngorama pokalerujussuarmik tunisinnikuuvunga Qeqertarsuarni GM-ertoqaqqaartoq sangusaami. Aamma taamaammat misigisaq nuanneqaaq. Mikrofonip nipaata neeqqulunnera ajuusaarutigaarput, taannali aporfiginagu Mariannep oqaluttuarnera nangeqqiinnaqaarput, oqaluttuaraalu unammeqataasaleqqaarnermi qanoq aallartissimanera. 1975-imi aniga Svend Aage iserpoq. Oqarfigitissimalluni Mariannep sisoraataa qisuit taarsersinnaagussiuk kantiliinik GM-imut toqqassagaluarparput. Tassa taamatut aallartippoq. Taava ataatagalu oqaloqatigeriaramik sisoraatisivaannga. Kanti skruertakkat. Tassa taakkua atorlugit Nuummut GM-eriaqqaarpunga 1975-imi. Taava aallalerama anerma elektrikeritut ilinniartuulluni oqarfigaminga pissartanngortaleruit skistøvlit taarserumaarpakka aamma taakkua skistøvlit pukkinnerpaat atorakkit. Taava GM-eriarpugut tassa skistøvlitaarujussuaq sukataarama, sistiusarama qisunik sisoraateqarlunga maani Sisimiuni sungiusaraangatta. Kantiliinik sisoraatitaarama Nuummut pigama ilimagisimaginngikkaluarpara pissartanngornissara, immaqa aamma anima ilimagisimannginnamiuk neriorsorpaanga skistøvlinik. Taava sisugama assut sukkasimagama aamma pissartanngortupajussuugama taamani, taava arnarpassuugami taamani peqataasartut. Martha Lund Olsen kammassuarma kamaakkaminga taannami uani sukkanerusaraluarami. Marianne unammisartuuinnarani ukiut ingerlaneranni sangusaartartut peqatigiiffianni suleqataasarsimaqaaq. 16-inik ukioqarlunga Tore Christoffersenikkut siulersuisunut sulinissanut ilinniartinnikuugaminga, taamaammat ukiorpassuit aamma siulersuisunut ilaanikuuvunga. Kisianni ukiukkaanngorama tunuartiternikuuvunga siulersuisunut kisianni sungiusaasarlunga. Massakkut Kaalioq peqatigalugu meeqqanik sungiusaaqatigisarpara ukiuni kingullerni. Nuanneqaaq taamatut meeqqat sammillugit aamma. Qangaanerusoq sisoraatigineqartartut kantiisa skrueqartarneri Mariannep eqqaavaa Sisoraatilli takisuujugallarmata aamma eqqaamaneqarput. Taamanikkut meeraagallaratta ila sisoraatigut talerpoq qummusiaaqquneqartarpoq. Taamaammat takitigissapput, ullumikkut sisoraatiaraarannguit atorpagut. Uanga oqartarpunga ullumikkut sisoraatigivagut nammineerlutik sangusartut. Sangutinniarsarisariaqanngitsut sisoraatit siuariartorneq tamakkunaniippoq. Sisoraatit taamanikkut assersuutigalugu inersimasunut ilaasaleqqaaratta, inersimasunut nuulluta inuusuttuaraanerminngaanniit sisoraatigut sangusaarutit, slalommerutit, 2 meter 3-upput. Assigiikannerlutik ilummut iluliumaarnertaqaratik takissusaa eqqarsaatigalugu pipput. Massakkut naanneralaarsuupput. Taavalu ilummoornerullutik qeqqi. Tassa sangunissaq teknikki massakkut pingaarutilerujussuuvoq aammami taamanikkut, kisianni massakkut sisoraatip atorluarnissaa teknikki eqqarsaatigalugu suliassaavoq, sungiusaasullu taamaammat pingaartorujussuupput isiginnillutik sisorartutik sungiusakkatik qanoq iliorunik pitsaanerusumik sisusinnaanerlutik paasissammassuk sukkanerusumik. Tassa sisoraatit atorluaraanni sukkatikkaluttuinerluni apuukkiartorsinnaaneq massakkut piulernikuuvoq. Ukiut ingerlaneranni sisoraatit moderninngoraluttuinnarsimapput assigiinngitsorpassuarnillu mærkeqartarlutik. Qangaanerusorlu nunatsinni nalunnginneqarluartarput Rossignol, Salomon, Blizzard, Fischer allallu. Ullumikkullu mærkit allarpassuit takkussimapput, tamakkulu ilagaat Porsche, tyskit sportsvognitut biililiarisartagaat Porsche mærkeqatigalugu, sunaaffalu Paaviaaraq Porschenik sisoraateqartoq. Uanga aatsaat tusarpara taanna. Immaqa ooruteqalaartariaqassaaq taamatut sisoraaseq. Porsche, Porsche. Takutippai Porsche. Takuakka. Naamik aatsaat aamma tusarpara Porscheqartoq. Sangusaarnermi akulloqquaneqartartut portit qangaanerusoq allaanerunerat uku portvagtit aamma eqqaamalluarpaat. Uanga kingumut eqqarsarama Aqqartarfimmi sisorartarallarata sisorartaleqqaarattalu portit ukutulliinnginnamik upperaannartut taamatut. Massakkut taamanikkut aporaangatsigit annertarpugut. Bambusersuugami. Bambus. Tilluusavalaartarpugut tamaat maani tamaana. Ja, ja, massakkut. Mutit. Apulaarlugillu uppillutillu. Soorunami nappaqqittar. Sisoraatit, skistøvlit, atisarfii, piininngit, ajaappissat, sangusaarnermilu atortorineqartartut aamma ullumikkut allanngorsimaqaat, sangusaarneq mianersorfiginngikkaanni ulorianarsinnaasarluni. Silattuaqisungaana ilatta oqarfigimmanga alpini ekstrem sportiusoq ilu taamaakkami. Ulorianarsinnaavoq. Atortorissaarnissaq illersuutinillu peqarnissaq taamaammat pisariaqartorujussuuvoq. Aamma malunnarpoq angajoqqaat meeqqatik isumagilluaraat atortunik isumannaallisaanermut tunngasunik, isumagilluaraat malunnarpoq aamma taanna nuannerpoq. Ukua. Uku. Takuliuk. Takuliuk. Spaaralutit. Tamaat. Bye. Bye. Paaviaaraq aperaara qangaanerusoq ullumikkullu atortulersornermi suna assigiinngissutaanerpaanersoq. Assigiinngissutaa aana. Neriarsuaqarneq ajorpugut taamani ilaanni tassa nasaqarnerluni ajorpugut. Kisianni illersuisorpaannerpaat niaqorput eqqarsaatigalugu nasaq isaruarsuillu allaminaami. Aatsaannguaq ukiut qulikkaat kingulliit arlariit inuinni nasarsuaqartarneq nunatsinni atuutilersoq aamma pissusissamisoorpoq. Pitsaavoq. Sisorartarfiilli ilaat ineriartornerup malitsigisaanik aamma majuartaatinik pilersorneqarsimapput. Qujanartumik uku immaqa illoqarfiit anginerusut Nuuk Sisimiut, liftitigut siuariarujorujussuarnikuupput aamma qujanartumik taavalu qamussuarnik taasartakkagut tamakkua piulernikuupput sisorarfissamik iluarsaat aamma aput aqittoq massakkut ila sisorarfissaajunnaarnikuugami sisoraatit atukkagut apummik aqittumik atugassaannginnami massakkut soorlu tamakku allannguuterujorujussuupput taavalu meeraagallaratta ila unamminiarutta nammineerluta sisoraatinik qummukarujussuuvugut sisoreerutta aamma aappassaani qummukaqqissuuvugut, ullumikkut taamaalisoqarniaruni qanoq eqqarsartoqassanersoq naluara. Eqqaamasarpiuk taamatut majuartarallarassi nammineq majuaruusaarlusi qasseriarlusi siuartortarnerlusi? Sungiusarnermi minnerunngitsumi nukittorsarnerini meeraarallaratta, Qeqertarsuarmi. Qaqqat qaavaninngaanniit siuartortarpugut. Tassa majuarujoorluta taamatut tassuuna qaqqarsuarmut. Soorunami ataasiarsinnarluta ajorlartarpugut. Tassa ullut tamaat majuarusaaraanni 4 minut sisungaanni tassa færdig enough. Ullumikkut nunap aputikinnerusalernera aallakaatitap uuma siuliani sisorartartut oqaluttuaraat Paaviaararlu oqaluttuarpoq qanga sisorartaleqqaarami aputeqavataartarsimasoq. 60-ikkut naajartortut sisorarneq aallutsilorpaat meerarsuulluni, 70-ikkut ingerlalluarparput. Pinnguartaqaagut, assorujussuaq pinnguarneq atorparput taamanikkut sungiusartarnitsinni saniatigut. Taamani pinnguartarnitsinni pissutaarpiarput aputeqartangaarmat. Tingallattaarnerit, assigiinngitsunik iliuuseqarnerit, sisorarfissat soorlu Maniitsoq eqqarsaatigalugu qaqqat tamangajaavisa misiliarlugit pivugut. Aamma taamanikkut aallunneqarluaratta Maniitsoq eqqarsaatigalugu Laarseeqqakkut, siullermik Tuppia Laarseeraq. Taakkua kajumissaasuusut sungiusaasutullu aammalu aaqqissugaasumik sungiusarnermik ingerlatsinermik pilersitseqataagamik uagullu nangitatsinnik. Assut taamanikkut aputeqartarnera pissutaalluinnarpoq, taanna saneqqussinnaanngilarput. Aputikinnerusalerneralu maani aamma malunnaqimmat. Nuussuaraalluta sisorartarfiginikuusarput Nattoralinnguaq, Sisimiut avannaatungaaniittoq. Taava taassuma avannaatungaaniippoq aamma qaqqaq. Piukkunnaatilerujorujussuaq paaninik arlalinnik piorsarneqarsinnaasoq. Sisimiuni sisorartarfik illoqarfiup avannaatungaanut nuunneqassasoq kommunimit siunnerfigineqareersimavoq. Taanna immaqa tusarsimassagut. Tassa taamaappoq, pissangagisara unaavoq suup tungarpiaani. Una avannamut sammisua sivinganra taanna pitsassuugami. Kisianni aamma apeqqutaagami taama sivingatigisoq qamussuit manngersartarsinnaassaneraat. Kisianni takoriartigu soorlu maanngaanniit periarfiginnerussasoq. Sisorariartarfiliariniarneqartoq Nattoralinnguup avannaatunginnguaniippoq, Paaviaaqqallu eqqartugaa kujasinnerulaartumiilluni qangaanerusoq sisorariarfigineqartarsimasoq. Tassanilu pissartanngorniunnerit ilaanni Paaviaaraq ilaasimavoq. Taamanikkut inuusuttuarannguuvugut. Nattoralinnguani unammivugut aamma unammiffik pitsaalluinnartoq sivingasooq. Storslalomorpugut qaarpiaani naqqarpiaani. Naqqatungaa sivingasuujugami massakkut ullutsinni oqartarput unamminartorujussuuvoq. Tassa nukeqalaarnissaq taamanikkut pisariaqartorujussuuvoq. Qaarpiaaninngaanniit naqqarpiaani aatsaat taama isumaqarpunga takitigisumik storslalomortoqartoq. Kingornatigut taamatut takitigisumik storslalomortoqarunanngilaq. Manna qanoq innerua taakunga sanilliullugu? Meeqqanut pitsassuuvoq manna. Kisianni sungiussilluarsimasunut taaginga pitsaaneruvoq taamatut oqartariaqarpunga. Kalaallit Nunaanni sisorartartut kattuffiata sangusaartartut kisiisa sullitinngilaat, ujakkaartartut snowboardertartullu aamma sullittarmagit. Kattuffiullu siulittaasuata oqaatigaa neriulluni sisorarnermi sorliugaluartumiluunniit nunatsinni siuarsaaneq ingerlanneqartuassasoq. Uani massakkut eqqartorparput sangusaarneq. Kisianni aamma langrend eqqarsaatigalugu annertoorujussuarmik taakku suliniuteqarput aamma pitsaalluinnartumik. Aammalu atuarpara paasitinneqarpunga ippassaanikkunni, nunat tamakkerlugit sungiusaasuminnik pilersitsisut aamma taanna tuniluutilaqqunarpoq alpin eqqarsaatigalugu aamma snowboard periarfissaqartussaammat.